ahangaha bahamagara saa muntu amasaha yo kugeze. Allo shiri ihangane turi mu kazi keshi ka leta, ihangane ndaza kuguhamagara n'ibisozo. Kutoreshera Tumubihe bya corona imisi nimi ariko uyu munsi napfe ibihe bya corona buri umwe no kwiyaraje da nazibita umusaza muri corona buri umwe no kwirwanaho iminsi nirangira tuzasubirana akomane woza gusura umuntu n'agapfuka mu mwambaye. Ihangane aho uyu munsi napfe ejo Amategeko ya leta mugomba kuyagendera. birakomeye buri umwe no kumenya ubuzima bwe. Bana muza gusura abantu n'agapfukamunwa mwambaye, mugomba kujya muza gusura abantu mwambaye udupfukamunwa. Bana kureba amasaha yo kurya ageze mukaza gusura abantu. Umutegeko wo mu Rwanda n'uvuye mu rugo iwawe ambara agapfukamunwa uze gusura abantu. Amategeko mu Rwanda ni ukugenda uvuye iwawe usohotse ambara agapfukamunwa. Bana kubona amasaha yo kurya aje mukaza mwitura. Mureshe foka ariko twari abavandimwe corona itaraza. Nta kibazo ariko genda wambaye agapfukamunwa. Iki gihe ni icya corona, uvuye mu rugo ugomba kwambara agapfukamunwa. Ntacyo mpamvu nyiciye umunsi ariko n'ejo n'undi ntabwo uzakoraho nataka kandi ngo ibya corona ntabwo napfa ariko byari bigiye nta kibazo. Reka mpange nanjye. Ntacyo. Amabwiriza amategeko ariko ngomba kumushaka nta kundi gusa nabwirwa ya. Karibu. Nazari kumusa. Ya ni kwa kabisa. Naona Musa ufashe neza. Ntarebe. Pe. Nishati sigakirisha fokasi. Iyi ni kire muganga yanyandikiye. Corona ifashe neza. Hari ukuntu najyaga kuryama umugongo kandi. Ngo nangire kanyegamyeho. Iyi misego yaracitse, imisego iri hano ahubwo ariko ngo Nizera ariko ndabona umunsi wari ufashe neza. Nubisabiramo. hagiye mu gitondo nta bari bagaruka. Usko boss yari yacyashira kama abanudi namubuze. Nari mukeneye cyane ntabwo nabona none hasi. Banza wambara agapfukamunwa neza. Ntahungabana. Turi mu bihe bya corona. Okay. Usanze mu rugo ugomba gusohoka iwawe wambaye agapfukamunwa neza kandi ukirinda kuvugana n'abantu mu muhanda. Ntacyo ariko ntumbwirire. Reka ndabangaruka nimugoroba. Ndagusuhuzanya. Sawa. Ntacyo. Amasaha muza gusurira abantu mwagiye Ntacyo gusa kumumbwire dukora akazi. Ndamubwira.